Ngolukké mane agom luna hur kamana mane. Agom luna mane aipé malu agom sin mane. Pura kap bale nai. Aipé tatke bale nai mane. Aidopé, oi no, édémpé imane émna. Hai, no édémpé imane émna mo tatdang na mane, amé na. Sa kai bu yapa pagal nambo kitang ne. Yapa pagala. Donyi dé ngolum narung, édémpé dom location change panam pikang mane, ngolu olo video lal dungai Donyi dé ekkebare kanga bom kabong dura sula to édémpila sofa change gela, song video dém bonai parungku. Odokké, bike olopé supak question dé. Bike ngo mane photo kata aru agoddok talent studio dok jitu mane dok sola sola video apuram kangapta. Odokké Facebook do mane odik duji ngo mane kangaba bona de agoddok kam. Édém kanggel mane supak kéram karak dona mane ekdom totally mane change kangko. Odokké yang mane supak gasum ayang kangko. Kapé mane ayang kangko ngo মই তোক আকৌ বেয়া হ'ল বুলি ক'ব বুলি ভাবিছিলো। Aimang ammang, aiyo rang moja rak, édémpila mane no kapé édémpé mane maintain dun aru nok outfit génam kídí ekdom moja rak sorok bihoi ajo ko. নহয়, actually, kapida gane, আগতকে মানে যোনটো ন, আগতকে যুগটো বেলেগ আছিলে, émpai মানে supakké যুগটো বেলেগ। আৰু ট্ৰেণ্ডৰ লগত মানে taniya change pada émdak malangi. আৰু আগত do মানে ngo aji dagasin, আৰু এইটো লাইনতো নাছিলো। Ngoto আৰু নৰ্মেলি এজনী আৰু ইউনিভাৰ্চিটিৰ ছোৱালী আছিলো। Émpila আৰু যেনেকে appíngé style dakbo na, édémopé style dakbo na. Agodo trend dé dungai, sémpé karsa dopé eyeliner logai nam dé. Lipstick dé luna, lujik lujik dopé orange color lipstick. Édé bulu trend pé dungai, édémpila, édémpé mane sédagai. Aru sokde ki asile idok ajamala. Puff inam, puff inam. সেইবিলাক মানে odo যুগ do মানে kangkano dopé kadagai. একদম মানে বহুত ধুনীয়া আৰু এনেকুৱা লাগিছিলে আৰু। সেইটোৰ কাৰণে মানে তেনেকে আছিলে আৰু। কিন্তু supak যে চেঞ্জ হৈ গৈ আছে, চেঞ্জৰ মানে ট্ৰেণ্ডৰ মতে চেঞ্জ হৈ গৈ আছে আৰু আমিও তেনেকে চেঞ্জ হৈ গৈ আছো। আৰু লগতে এই লাইনত থকাৰ পৰা মানে ajouko আৰু অকণমান মেইনটেইন কৰিবলগীয়া হৈছে আৰু। কিন্তু ngo médak je sim sirong ngo besi jupor jupor da ajouko mina bad dunapé ngo muscle dung, কাৰণ যিমান যি হ'লেও বয়স হৈছে ন, বয়সৰ অনুপাতে অলপ চাগে mina dubong tani asin ngom kala kadude dupé nai médubong. কিন্তু যদি kangkan dung émna no ludung, যেতিয়া মোৰ thanks to you মানে, ভাল লাগিছে তুমি যে ধুনীয়া দেখিছা মোক। Nom tatboro pamna lumang karon no ka, apuram karak pasot pa do iram kirung. তোমাৰ যোনটো কাপোৰ কানিৰ কথা কৈছা, এইটো বোলো মানে কি হয় ন, এতিয়া আগত dokkébong বাৰু ngokké অলপ ফেশ্বনৰ যোনটো চেন্সটো মানে আছে বাৰু, কাৰণ ngo মানে ajouko আগতে মানে ngokké মানে fashion designing aipé ilidagai na. Odok légangé mane okai ko tukura attar ko pamílosin ngo ajouko édém moin moror sugela gakindak বাৰু। এইটো বস্তুটো ngokké dung. Ngokké dung. কাৰণ মানে ngo soné koné sin tu. Émpila agot dokkébongé ngokké jodi skirt eta jeniba ngo normally mol eta. Édé skirt dém ngo jodi ngokké jeniba poisang kamang, ngokké financially ngo weak dak jeniba. Poisang kamang, odo kapi en ngo lockdown time do maximum ngokké talent studio cover song édémo bito. Agot do purana purana skirt kídí dém ngo ajouko apunau ko ligela, eba clipত যে ফুল থাকে নহয়, édém bulum chipkai gela, kapai kapai igela ngo mane ekdom kom khorosote ngo mane dami nampé mane kadopé designer okkai ami pakdang mane. To সেইটো বস্তু ngokké dung বাৰু ajouko. Talent-টো। অ, talent-এ কম নে, এইটো মানে one kind of মানে ছুপা হোৱা এটা talent আৰু। সেইটো dung, সেইটো কাৰণে চাগে অলপ বেলেগ দেখি পোৱা আৰু édémo. Supak aku Murkong ropé gíyarungku, Murkong film sé ngolu gomar sopé mane oko message sém biyen mane? Murkong film dé. Actually Murkong মানে হৈছে poisangé. Odok ngolukké জীৱনত poisa lédilo mane dekko mane ভাল বেয়া মানে জড়িত la dung émpai bonna. আৰু সেইটোৰ কাৰণে মানে ngolu Murkongৰ filmৰ জৰিয়তে ngolu lengkanpé émna médung je ngoluk life do ভাল পোৱা, family বা যিকোনো মুহূৰ্তত পঢ়া শুনা ক্ষেত্ৰতে হওক, aipé চাকৰি ko manam ক্ষেত্ৰতে হওক, appídoi মানে পইচা নহ'লে একোৱেই নহয় আজিকালি। Ei poisa mamílo no okkomsin noluk ngokké মানে সপোন dém purala mang ngolu. কিন্তু এনেই আৰু বহি মেলি আৰু এনেই জীয়াই থাকিবৰ কাৰণে যেনে তেনে ভাত সাজ খাবৰ কাৰণে পইচা নহ'লেও হৈ যায়। কিন্তু মানে ভালকে life এটা জীয়াবলৈ যোনটো কয় ন, odok légangé poisa dém lagidang মানে। আৰু সেইটো ক্ষেত্ৰত মানে পইচা dém মানে দৰকাৰ হওঁতে যিখিনি আমি সমস্যাৰ মানে আগভেটা কৰিবলগীয়া হয়, সমস্যা আমি যিখিনি মানে পাওঁ, সেই সমস্যাখিনিয়ে আমি মানে মুৰকঙৰ চিনেমাখনত দেখাইছো মানে। যিকোনো ক্ষেত্ৰত, ভাল পোৱাৰ ক্ষেত্ৰতো আমি পইচা নহ'লে আমি সমস্যা হয়। বেমাৰ আজাৰ আমি ভালকে জীয়াই থাকিবলৈ বেমাৰ আজাৰ আমি দেখাবলৈ হ'লেও ngolum poisa lagidag. Yes. Ngolu ai kangkanpé ainé attarko gépésin ngolum poisangko lagidag. Odokké family lédilo. No family lédilo sin aima bida poisang lagang. Ngolu jeniba ngokké bhai kokai relation sin aima bida poisang lagang. Ajon arum lédilo sin aima bida poisang lagang. So, সেইটো কাৰণে পইচা dé আমাক কিমানটো পৰ্যায়লৈ লৈ যাব পাৰে, ngolum যিমান বেয়ালৈও নিব পাৰে, ngolum ভাললৈও আনিব পাৰে। Édém ngolu léngkanpé émna sabdun na mane. সেই differenceটো মানে, কিমান বেয়ালৈ নিব পাৰে, কিমান ভাললৈ নিব পাৰে। Émpila ngoluk cinema do mane aimané character sin dung, poisang kokki aimané character sin dung, poisang kokki ainé character sin dung ta mane. Mopi bai bísin so Murkong movie so ilungai, so odokké baiké lukamílo émpé bai bísin lubito Murkong dé kapé ajjoko bítu boholaila lubito, odok bihoi nosin ajjoko lubite. Édémpé bí lutoi boi, mane ভাল দিশ, mane ainé দিশ ko sin dung, aimané দিশ ko sin dung ei. Édém mane raijé ainé দিশ dém choose pé lagidag na, choose gela mane, mane aimané দিশ dém choose mapé na, suppose কিছুমান character Murkong kokki aima bildung ei. Édé দিশ dém choose mapé ainé দিশ dém choose mílo aiyé émna ngo médu na. Sakori ore mimapé sin ngolu sé mane, sé artist line so gíyang gela ngolu career ém ngolu bonai larang ne? Nok mangkampé. Ngom tadun na. Actually, ngo tu bonailai dung émpai bon na. Ngokké tu career séu bong. Oinu tu career kamang ngok ba belek ngo ভবাও নাই যে ngo oinupé okai ko iyé émna. পিছলে business চিজনেছ inam তো এইটো বেলেগ কথা, কিন্তু supakké légangé ngokké career টো এইটোৱে হয়। কাৰণ, aro agom lupémílo ngo agote sakori idaga, ajjoné dagom sakori ko idaga, édé sakori dém ngo mapakto কাৰণ sé line dém ngo ipé émna, কাৰণ sakori imílo sé line dém পুৰা একদম পুৰা dedicatedly নোৱাৰে মানে, পাৰে অলপ সময় উলিয়াই উলিয়াই মাজে মাজে, কিন্তু একদম যোনটো মই non stop এনেকে লাগি আছো, édémpé mane pagman na, time bilaman na, odok légangé, mangul tu dekoi tani ila dung baru sakori igela sin sé line sém ila dung. কিন্তু সেইটোৱে ক'ম যে ngo sim siro scope dekko dung. Agot do ajjoko komi dagai, agot do mane YouTube channel ém sin taniyé édíko khulila mangai. কাৰণ kinmangai na process khuli dung. Sim siro YouTube channel dung, Instagram dung, আৰু অন্য অন্য dekko platform dung. Ngolu kinmané sin ময়ে এতিয়ালৈকে নজনা আৰু বহুতকেইটা platform আছে, য'ত মানে taniyé aikangkanpé পুৰা পইচা ঘটিল dun মানে। বাহিৰততো তেনেকেই চলি আছে, যিমান influencer আছে, creator আছে। Émpila ngo médag no mane sahi দিশটো, যোনটো মানে correct দিশটো যদি kinmílo na, correct ৰাস্তা dém no kinmílo, no sé line sém aiyopé career pé bonai lada. কিন্তু no যোনটো career এ নকৰক কিয়, odok skill dé dupai na. No kinpai odok agom dém dé kapé ipénam, kapé ipénam man. এনেই আৰু পইচা ঘটিম বুলিকে ভাবি যদি এইটো career লয়, মানে যিকোনো career ল'লেও সেইটো success কেতিয়াও নহয়। Émpila mane ngo médak supak ngo dance dém aipé médak, ngo dance dém ila interest পাওঁ, মই ভাল পাওঁ। Odokké acting dém sin supak ngo aipé aipé médak. Odok légangé ngo acting ৰ লগত জড়িত ngo নিজেও শিকিছো আৰু শিকিব আছে। আৰু লগতে ngo médak মানে মই যিহেতু এইটোত interest আছে, মই এতিয়া ইয়াত financially মই weak যদিও ngo so iladak bon na, ager gerladak. Émpila ngo médak scope আছে নথকা নহয়, কিন্তু মানে লাগি থাকিব লাগিব। Il dupai, মানে পইচা পাতি pamanggom মানে ngo médak মানে লাগি থাকিলে, লাগি থাকিলে এটা সময়ত মানে financially strong হৈ কৰিব পাৰিব émna médak। আৰু মই ভাবোঁ যদি side business এটা কিবা কিবি থাকে, বা যেনিবা আজি program এটা কৰি ngo পইচাংko patoi, ngolukké stage program বা কিবা কিবি থাকে, édém igela poisang panam kídí ngolu mokum sugela ngolu business চিজনেছ ipé lagidak। কাৰণ কেলে, ngo scope আছে যদিও ngo future টো কি হ'ব ngo sin lubilamang। আজিলৈকে কোনো artist এ ক'ব পৰা নাই এইটো future কি হয়। Odok légangé তাৰমানে যদি মানে কামটো কৰে আৰু side কেও যদি business এটা যদি খুলি ৰাখে, কাৰণ আমাৰ এইটোতো one kind of business এ হয় এইটো career টো। So, émpila বা ধৰক নিজৰ production house এটাকে খুলিলে, édémpé imílo mane poisa dém save save gela, odo mane aidak bon na. Technique logai gel ipadak bon na sé career sém no jodi ipé émna médung. Kintu sé career do sin ngolukké bhobishyot dung. Kintu édém technique logai gela imílo success hobo émna ngo médung. সেইটোৱে মোৰ ফালৰ পৰা ক'ম আৰু। Odokké Murkong dok doying ém appíng émé ngolu taram taba. Odokké supak mane, édíkonu serious na komong kídí lulu ena ajjoko sin tu yirpayé. So odokké, Mopi bai bí, Manam bai ké bihoi ko jikunu lupayé bí aidang ne aimane kapidan mane, odokké no sin bí bihoi lupayé. Acha. Mopi bai bí luto je shooting ila no sokkídí gíjon suldung ba, bík lédílo aiyopé dung. So odokké bí kapidan no mane ramajok dukan. Mahabharata. Nai, nai, édémpé kapisin ma baru. Aidak, kono sé. Kono sé aidak mane ngo kapila mane olopman ngogbing na biak thinking dé na. Ngosin mane agomém ekdom ngolukké mane agom luna hur kamana mane. Agom mane aipé malu agomsin mane. Pura kap bale nai. Aipé tatke bale nai mane. Aidapé, oi no, édémpé imane émna. Hai, no édémpé imane émna mo tatdal na mane amme na. Mane ngo. Mane hur, bík mane rohon hanila agom, rohon hanila mane ngolu agom lukit mana. Hur di di aru. Édé mane ngonika ajok eke aru. Odokké asin dé aidak. Aimanamko kindang mun lukitong no bí mane. Aimanam dé mane. Édé tani dé imur dung bí ngok bikhoy aimam ludung émna kingel mane asap dulaman na bí. Direct spot dung, spot dung. Ai, amu kadang pernah. Lupak luk dai. Ngo bí hulu dak, iyo, supak. Supak lupo ya, asap lupo. Ngo rakai dak mana. Odokké supak, Manam bai bí lutok, Mopi baiké bihoy, ainamko la aimanamko. Aimam baru. Mopi bai bí lutoi bodang ngolu, eke odang na, eke odang ngolu. Mopi bai bisin ekdom pura direct, direct ebong juntu mane beya dekhise no, সেইটো একদম মুখত ক'ব। একদম direct pé ludani ebong odokké bíkké mane ভাবি থাকিবলৈ নাই পিছলৈ যে মানে বেয়াও পাই নাথাকে সেই মানুহটোক, একদম direct ক'ব, "এই এইটো এনেকা কৰিব নালাগিছে, তেনেকা কৰিব লাগিছিলে।" Édémpé ipé lagi mangai. Mohesh no kapil édémpé dun. Mohesh pai para. Ako Mohesh bí para mane Mohesh kai bila bíkké mane same age no, to mane লগৰ নিচিনা হৈ যায় আৰু bondingটো বেলেগ। To সেইটো হিচাপত মানে একদম direct, "Mohesh no édémpé ila mang, buji mane." কিন্তু আকৌ অলপ দেৰি পিছতে, "অ, dus, ama, dus" mane. Dus নহয়, kadan na. Sorry, sorry. Kadan na, তেনেকে কৈ থাকে আৰু। তাৰপিছত বাকী, মপি বাৰ এটা বেয়া হেৰি আছিলে, বেয়া গুণটো কৈ দিছো আৰু। ভোক লাগিলে ৰক্ষা নাই। আৰু মানে, বাচ্ছাটো বাৰু মনত পৰিবই ন, কিন্তু মানে ঘৰলৈ বহুত ছেকেণ্ডে ছেকেণ্ডে মনত পৰি থাকে। ঘৰলৈ মানে, actually ঘৰতকে বেছি বাচ্ছা আৰু। বাচ্ছা, এইটোতো মনত পৰিব, সেইটো মই ক'বলৈ নাযাওঁ, কিন্তু মানে ভোকটো মানে লাগিলে ৰক্ষা নাই, ভোক যে কনমুলো না, bí mane kapé ipak da gukhani. নহয়। দেৱী দুৰ্গা édé mane agot dong édémpé kono mangan na. যেতিয়াৰ পৰা মানে ngo ané bikangai, amang anyi breastfeeding idak pisot do aru kindagai mane ané kídí kindagai breastfeeding imílo mane kapé kanodak ji akhise mane arul dudak nam pidak mane donam dé langkudo gepak dang nam pidak mane. সেইকাৰণে মানে কনমুলো মানে লাগিবই মানে supagar lagi dang mane এনেকুৱা type আৰু। আৰু তেনেকেতো বেয়া বুলিবলৈ তেনেকুৱা বেয়া গুণ নাই বাৰু। আৰু langmílo no? মানে তেনেকুৱা এতিয়াতো মানুহৰ appíngké dudagéi, কিন্তু এনেকুৱা lupanam aiman gun émna kamabon na. অ, aglíng dé dung. Aglíng dé, সেইটোৱে aglíngটো ক'লোৱে ন, direct যোনটো ক'ব লাগে একদম মুখতে কয় আৰু। তাৰপিছত বেলেগকে তেনেকে। Aru supak nolu gerkí gerkí manam age agomko tatpopé. Shooting dong majoto nolu na, Sarkai ké kinso marak do Sarkai bí yubla dudo ekdom yirkana question dé iso yapa pagal nambo kitang ne. Yapa pagela. এটা কথা কওঁ দেই, এইটো মানে আমাৰ শ্বুটিঙত appíngé yapa padagai. Aru agom ludu. Karon mane ngolu domapé dula aipé gas idagai. Karon kele ৰাতিপুৱাই ngolu mane ওলাই আহো ন, ৰাতিপুৱা do একদম morning 6টা বজাত do bong gílen gela ngolu okai. Aru mane ki hoy, so shooting idak do mane dopa dagai. Kintu Guwahati do mane kapidang ne ngolukké tu mane iman facility kamang. Aru khana bonaleও এটা জেগাতে বনোৱা হয়, odung gígel dopa dak আকৌ bomné tani sin kamabi. Shooting do sémpi dagai. Mane important ne mane shooting ludak ludémpé mane rokhai mane rokhi gel mane lunch break bigumai. Angkuna mane ngoluk lunch do time do hodai mane 4টা, 5টা এনেকুৱা বা কেতিয়াবা mane shooting hek gela pha ngolu dogel mane ekdom evening time do aru mane. To odo mane appíngké gas ila, appíngé mane di থাকে mane. Ngo édém kindang na. Odokké bekot mane পুঁত পাঁত, পুঁত পাঁত চলিয়ে থাকে আৰু mane. Édé mane নহয়। মই নহয় কিন্তু। Appíng বুলি কৈছো, কিন্তু এইটো মপি বা বুচিন পৰি গৈছে, বা তনু বাউতিও পৰি গৈছে। মই নহয়। ফিৰোজ কাইও পৰি গৈছে, কিন্তু actually বুলু কৰিছে নে নাই নাজানো, কিন্তু মই maximumৰে শুনিছো। Mainly আমাৰ ngoluk technician বুলি দে না। Technician maximumৰে হয়। আৰু মহেশ দাটো আছে আৰু। Number 1। Number 1। আৰু কেতিয়াবা কেতিয়াবা ময়ো দিওঁ বাৰু, নিদিওঁ বুলি নকওঁ, মই এইটো লাজ নকৰো ক'বলৈ। কাৰণ আগৰ নিবেদিতা বাক, ngokké যোনটো হেৰি ন, podcast, odosin ngo luka বাৰু, ngo মানে guest হৈ থাকে, ngo মাজে মাজে দি থাকো না। দিয়াটো ভাল। দিয়াটো ভাল, clear হৈ যায় মানে। এতিয়া মই পাদুৰি বুলি নাম এনেও পায়ে গৈছো। Odokké video sésin aipé long dubong, bojeko mane arai badgom nolu namonipé odokké last so bike olop ekta question. Nom ngo poster do kato aipé aglung sal duna. Édém ajjoko lubito kapidom odokké dung naglung sapa na pikat baru. Mane supak ngok tani, jitu mane ngok baba pegu, ngok mane husband pé itagai cinema do. Odo bím mane taniyé kédémpé émna ilungai. Ongkunam mane ngo bulum aglung sadu na démpé mane. No okopé oko role dém latan sa mane? Oko role mane eko সম্পৰ্ক role émna kama. Mane ngolukké sékké ladies sékké sin connection kama. Connection kama. কিন্তু bí এগৰাকী কৈ দিব পাৰো আৰু, এই bí এগৰাকী মানে কি বুলি ক'ম, কাৰোবাৰ বোৱাৰ, ঘৈণীয়েক আৰু। Bí sékkaiké wife na, সেইটোৱে ক'ব পাৰো আৰু। বাকীতো sékké ladies sékké sin relation kama. Kama. Bíkké এটা বেলেগ character, character এটা মানে বেলেগ character। কিন্তু মই ইয়াতে ক'ম আৰু, Mopibaké characterটো একদম বহুত different হ'ব, nolu মানে interesting পাব চাই মেলি। Bíkké special dak বাৰু character, ngo édém lukap gímana, কিন্তু bíkké dé মানে ajuk changes আছে মানে, émpila nolu বহুৰূপী। বহুৰূপী মানে, émpila nolu kamil kinie. Bojeko ara araipé luyar til gígom agomé bari til gíragai. Ngoluতো dekkoi kosto gela sé movie sém itak আৰু agom lupémílo ngolu একদম planning নাছিলে, ngolukkéতো বাৰু ইমান হেৰিও নাই বাৰু, মিছা কি ক'ম, ইমান অকাদো নাই বাৰু, ইমান বহুত big budget কৰিব পৰা, কাৰণ ngolukké Mising industryত ইমান বেছি budget থকা মানে ngolukké হোৱা নাই মানে capacity। তথাপিও ngolukké unplannedly ngolukké dekko budget ikang, dekko মানে big budgetৰে হৈ গ'ল আৰু ngolukké movie dé. Odok légangé nolu appíngé kabimílo ngolukké মানে বহুত help হ'ব émna ngo luye আৰু mainly noluk ayang légangé ngolu film dém, film dém বনাই দিওঁ আৰু budgetটোতকে বেছি ngolu কষ্ট dekko itak. বহুত কষ্ট কৰিছো ngolu sé film dok légangé, émpila appíngé মানে appíngé কষ্ট tak, émpila nolu kabimílo ngolu কষ্ট dé সাৰ্থক হ'ব আৰু next time ngolu Samya sin আৰু Ainé film ko nolu kéradopé lai, মানে lalai émna ngolu মানে confident এটা আহিব nolu যদি support কৰিলে মানে। Dateটো মানে ngolu একদম ludung 6-7 émna ngolu mél dung, ha, mélapak dung, ngolu fix mada. Émpila nolu 6-7 তাৰিখ do release mílo nolu appíngé gígel kalangka, odokké nolu dolu dolu topéto মানে লৈ যামেই আৰু চিনেমা kídídém, émpila DTV sin screen do মানে ngoluk যোনটো আমাৰ film চলোৱা contact number kídídém biyépé, nolu odo contact gela ngolum langa layépé ngoluk cinema dém ngolu appíngé gíyé, nolu goglang ngolum, ngolu appíngé gíbiyé, ngolu যিমান artist আছে appíngé gígela nolum kayé, odokké interaction কৰিম ngolu আৰু লগতে ngolu kiyopé tetgela cinema dém kale kayé. Odokké nolu appíng mane support do payé, nolu support mamílo কেতিয়াও ngolu ba akoné আগবাঢ়িল gílama. আৰু এইখিনিতে কৈ দিব বিচাৰো, ngolukké যিহেতু অথনি ngolu lulai dungai Murkong title track dé ngolukké lenkang émna. Odokké supak sin ngo appeal ako lubi, mane ipé émna médung je nolu appíngé Talent Studio YouTube channel ot gígela Murkong যোনটো title track ngolukké মানে amin dok লৈ যোনটো গান dém motung, édé gan dém nolu appíngé kabilangka, ayang bilangka, odokké like, share, subscribe panamé mitpansu. Odokké noni ganni kolopéin, thank you so much, sokkídí omoi binam légangé. Thank you, nopé sin ei. Aru no lumímto, ekta ngolukké slogan ko. Kai ralakpé gílapé, Murkong cinema dém kalapé. Kai. Ready, one, two, three, go. Kai ralakpé gílapé, Murkong cinema dém kalapé.